Ito yung ubi na hinukay natin ngayon. Malaki. Hindi pa na gagalaw oh. Malalim pa. Oh no, Yan, oh. we don't. Doctor. You need doctor. Yan kasi si Pogi oh. Kasama maghukay. Say hello. Hi. Laki ng ubi. Ubi. Kinuha ko na tong pang hukay natin. Kasi hindi basta nagagalaw pa eh. Huwag muna po. Kailangan palakihin yung ukay. Pinatong ko lang to sa ibabaw. Tapos ang lalim na. Malalim na. Ba talaga pag nagbaon? God, yeah. Nasasagad. Marami naman tayo itatanim ng mga bunga. Tayo lang tanim dapat. So tall. Wang. Wang. Not tall. Deep. It's so deep. Uh-oh. Purple. It's so deep. Purple. So there. Zero born. Zero dom. Never. Can't. Wag ka na So mapatong. tall. Nahihirapan Yan na nga na. tayo, Pogi. Papatong pa ikaw. Yan na. May tatanim natin yun dito. Oh. Babalik natin yun dito. Purple. Abnormal. Purple. Asshole. Purple. Mama. This one? Okay, it's my digger. I'm no dig. I'm no digger. What digger? Malalim. Why got no more? Yes, but Malapit pa. fire. Kunti na lang. Ay, malalim pa. Yes, fire. Let's make fire right here. No. Dito sa side natin. Ay, pumagalaw. Big. Hmm? Big. Pumagalaw. Mm. Wow. Quack, quack, quack. Higa. Malalim ah. Quack, Ito yung mga kayamanan ko. quack, quack, quack. My flies away. Sabi nga, mayaman ako. Pera na lang ang kulang. I got some. Ayaw pa ah. Talagang. Please. Lalim ha. Wait, Pogi. Ang laki nito. Uh-oh. Malaking malaki. All the way.
my god. Oh, move. Yeah. Let's go. Move, move. Okay. Oh no, okay. Not. Pinagpawisan ako ah. Pinagpawisan tayo. Pagkukay lang ng ube. Wala ko na. Ayaw pa. Ayaw pa gumalaw. Ayun, dead end. Kapit na kapit ah. Kapit na kapit sa lupa. Okay, where's our stick? I'm sick. Find our stick first. Sick? Oh, yes. Sater. There. Sater. Oh, di. It is pala. I bring it later. No sick. Where is it? No sick. Yay, yay. Ah, here is it. No sick. Uh-oh. On your own. Dahan-dahan I lang. see wet. I Kala see ko maliit lang. Wed. Wed. Yes. Ito pala, malaki din. Pahirapan tayo ah. Oh. Have no zero. Jane. Next one, right? Where these horses? Next one. Five. Have no five. Next one. Find that. This are. As you can see. Have no rock. As you can see. May party sa kapitbahay ah. Next one or bigger. You have no string. Ayan na. Wow. Huh? Look at this one. Yee! Nakuha din natin. Sukas. Kasi ito, puputulin ko dito para itanim ulit. Gamit na nito. Yan. Cut pepper. Cut pepper. Diba? Violet na violet. Ubing ube. Tapos ito, tatanim ko lang nito ulit. Balik natin yung lupa para di tayo mahirapan ulit paghukay. Don't cut. Sigurado. Uy, kambutan. Dito ko na sa gilid. Okay, tanim natin ito dito. Uba. Mamunga ka din ha. Tamang panahon. Balik natin to. Don't cutting. Lupa. Tapos ito yung isa. Ito yung pinagkunanan natin kanina. Ito pinapatong ko lang to. Ganyan. Hindi ko man talaga. Ito dito.
Ito yung pinagputulan natin doon. Diyan sa gitna. Sa 2, 3, 4. Ayos! Tingnan mo yan, pugi ko. Yan. Sama-sama lagi kay Papa niya. Oh, ayun na. Oh. Ayan. Malakas na din.